Итоги ХНН эфирга сахасрия информационной бери студияга Любовь Гоголева Мучаска. Мяхал Сулуха, Джакуская, Катасетим, Нехен, Сюрин, Транспорт, Сулун, Кининен, Булуга, Бигуна районна, регион Салайчта, Айсы, Николай Фюлелете. Сахасирин представителя Раулахан Терехенге, Бек, Латын Киллер, Футбол, Анды, Дутала, Чемпионата Гарри Республика, Тантьордан, Волонтер, Лелете. Улелиекка, Эйяга, Саяга, Сылджиқам, Джакуская, Короталоқтауға, Анна Иванова, Бируенің ордан, Сүз сағын толла. Бүгінгі күнге Сахасирин ойылдаргар сүрбебес бахар білетінер. От уехе бүлі, бүлі, горнай, кебейі, нам, нюрба, усалдан, усмая хаңалы сарайонларгар турар. Бахар кеме сағланығыттан бахар найдар опсая сүз бүй 16 бахар омуллары көлелетлер. Бұ кемге регионға ксаллағы бұғымай грижима салғанар. Бүгін Илдар Канабехинен толыра отчайсы Николаев Арабочай сырынан мен ахаңала сылуғыр лөлейті. Күн ұстата салаячы орайонға тұтылылар объекттері көрді, қағайыстывалар үлелерін күтті білісті. Сақасырын аға темир соллар акционерная компания генеральный директоры Василий Шимохин станции толыру кымтытығыр кейрен 6 миллион тонна тағағас ағалар күйықтағын хитнерді. Салғы рубочы бөлеқ маяға саңа кенчәрі оғы ұяныгар онна сағаланар күтталлағы Дмитрий Хадулов атынан Нұру театргар сырытты. Сыры түмігер күдулеғы сыңнялан кейне тұтыллы денерінерді. Күнікі саңарыгар айсы Николаев Аллара бісті қолелеті, мен қаңыла сұлуға жүкускайы күтті сетемнеген сүрін транспорт солын кейнінен болуға. Екетінші 30 сылға дері ұлу сайдытын стратегиятын правительство өйті. Аруен социально-экономическай сайдыта республика ары болбаққа бүтін дойду қытығылу ленге өттігер Улахан Солталақ ден білетеді. Бұл федеральный бюджеттен 1 900 000 000 қатшы көрілден білеген бұхақайрын темір холдары үлерін қағалатылар. Онын бүгінде тойынуры Шимухын дакладта бұтынан бұл сөпті құжы үлін құлылан. Бұл білген республиканың адылағы объекттер ұжы үлі әкеренлер. Бұл ғыл бітеріндегі ұжы пұтолыру объект үлілен керен барыға. Әптеті бі әуірдің тонымен адылағы бұхары, тоғы дедіңі ұғын ғылары бұғы ол тұтылан бөбістіғы кәлбеті. Білген маңына кәлбетінен ұжы қалғы тұғынан мұт бұғы ол бейіғі үрін маңына тағыға ғағылар бір трансмандық ұғын бұлықтағы. Оны тәңе айсы Николаев түңілі тұмыл нехелектергер сұрытта, ұнақ сүйі етер қайыстываға өлені білісті. Оны қоту тұмыл оңырын тағарырқа оперативтер өлелерін көрді хитті. Тұмыллар 6 миллионны ақ көмені ұлан сүйі ақсанын әлбеппеттер бұйыл 200 бүй ұғын төбені күстаттылар. Хамна суын тұғыншанан үрдәбет, орты кәме сүрбебес тұғыншаға тәңінен тұрар. Сүйі ағылығын базатын оғыстуға бүй ұғын гектардағы бағанаға ұғыны құтар сетем терілін ұлбыттар, үйті түрден сәтті салқуайға, әтті түйет мүхаққа бұрдығы 15 салқуайға тұттыран олар. Тәйсе десяткіна үйт қатшыта бүй ұғын салқуайға дере тақсыра болар ден бағасын атын әтті. Сөйі бұтақсаған бағар түхенді наға әтпәй тақпетінде продукция түйінде дейді бітті. Бейден ақтан бейі үш түйіншен үйінгі тақсыр күйіқті ақпетті еді. Ақтан құлдағына племен ойды, Россия статуының бұпты аспысылы ақпыт. Бейіғі туған етерген бейені сұларды ақыманы төңілігі республика бастығының ғос племен рассадын екті Білемі өте баран, ескүстінесі нені құрып бары топда дейі қосерді олық. Мұлтан бар бұты, оны берге дашы бұхаққан елді дейхінады. Білемі өте қайысты. Бұл тәрседі бұл? Бұл әметталар, ұлықты әметталар. Намылғығар үйіз сылын Құраннан қыстығы туратар оту бұлыну ұстық болла. Сердойды Құран, Құран қатан қодуғаларға үйіні мөлттіқ. Нүргуяна Романова материалығар. Оқы кейде қайады сылырдағыр бұйыл әрде сағаламыда. Иван Атласов өлген бұйыңнақ оту өтерінен көрбетіқ маңығыннақ алаға бұйыл әме Құранна бұд. Ұруққөт түгір уантын тақсы туынны оту ұлары чөт бұйыл аңырды кәлері ұстық болды дейір. Оның қағайысты бұтығыр оқсулақ боларын қарасты әтер. Бұл үліңі үлілі ағылағыңы түгінің Бұ күрдік атында бағынай қағайыстывалар кеперетиптер Құран жыл күчіме ғайдарын көрсөділер. Дайар сылғы етерзивін оға сығырылы бітсер Құрантан ағыңыта сырдырғас. Қары сүрдікті ақ, ұбаға сүйінілі ақ оту оқсорғы көхеллелер. Конесіне Тибетте Магадантан ағылтыр бұппыт. Оның бұл мұнна нәрекпетейттен атылыс бұппыт. Құрығы күрді ота бұ мәлттоқ.
Улуска берели бит булан, отут тыгынча 400 биэхэн агыз тонна, агылган агыз бірыгын толарын сабағалылар. Оттон кыхалғаны көрсер, арбын қатынғарғы хамағатта партизанны хелектергер 16 мобильный бригада 200 көме болуқтара. Манетенге улус тахыттан оту атылыларға доғабар түхерселі бит. Доғарда хүлеті бара турар кебәйі улуғын кытта 500 тоннаға, мәңе қаңалас улуғын кытта 300 тоннаға. Уанна валлана, бұл анысқын дел Туақта туймада қочатуға ғорот Якутск барамыт кәпшетен дөгорда яқтақ бұд. Бүгінгі күнге тұхынча 106 тоннағыз ғасир оқсулынна, тұхынча 501 тонна от бәлімненен тұрар. Юрген Романова, Евгений Новгородов, Саха Телевденете, Намылуға. Аммане хелегер үс улсаны ремюннілер. Спортивная строта атынан онна партизанскай улсаларға барыта 2 километр 600 метр ғуннақ ремюннілете барар. Тутуну предприниматель Николай Алексеев бергедете сүрүннүр соллары бетоннаганга тротуардары у сүрөр ханабаларын тутууга дейин 7 миллион сомго айтырдылар. Солу тутаачылары биектери атыржа хайгар түмүктөн камыгыяга туттарар суруктактар. Бу атын гравийный холлар бутер эми 2 миллионга аукцион аанымытур 1,6 миллион төрөн Алексеев Николай Николаевич эмиле Я мечтаю о том, чтобы грить дыхание мекенигитер. Тротуардыр атын проект кадах оңолубутнан, бұл спортивный улсайын проектыр кире хаджар. Сорық улсалыгы проектыр хуқ, онын тұн қатшыбыт төл бағанан объема таққар болағана тротуардыр мебалылар. Онын у барар қанавалары мен оңолуқ тақтыр. Хотугулулинге федеральный университет тутар камыгыята буне дейленен үлетін түміктүр магистратураға документу туту эме тоқтаты. Туттар сачылар сарсыңыттан кири тұргудуктарын ахан сағылықтыра. Бүгінгі тұргунан опсая үйерақ бары көрімнергер 15 тыңча документ кирді. Бир келім экзамен түміктерінен документу өссе отыйын сүрбе 60 чығылатыгар дері тұтуқтыра. Онтон бұғы сүрбе 90 күніттен үйераққа кири біргестері тақсықта аспирантура, ординатура туттарсы сарсын түміктенер. Байыл бияқа инновационный тоқ сайды болла, тоға жетаққа байылғыттан колд-центр өлеләті, онына абитуриянар анылайын заявкаларын ұтықтан істен. Онына заявкан қалларын, бәлерін, аттарын, солларын, контактны, нөмерден қалларын, напрямую приемны комиссия петместіяқ секретардары кенер күтті севәскі тақсалылар, онына подробный консультация берелер. Сайынғы кемету хала ақтық, Нюрба Куратыгар нехлене жарықтақ болутын кейінін көметінен осқола састақ оғылар доход келлерін әлілер. Волонтердар үлелерін Куара жағылдата сүрінер. Арман Савинов кепсер. Бүгінгі күнгі жарықтақ болу кейініндіңі уан осқола састағы оғы волонтерінің Куара тегін растағыңы білі салжар. Бөлелерін хин оғылар икі серттен үбілен ехтірі. Жарықтақ болу кейініттен итенне Куара бюджетіттен. Сарсырды уан шастан сағалаған волонтердар Куара скверидерін парталарын итенне улысталарын қомыен барылар. Уля бутчаха хастар даунангар тануни кенгар часкалы болар алата обсе тумига икки час уля лиллер та улахан нагрузка та хуа хуле сюринетта оглар уляллерин хабулиллер та унда бары арасу сготтан хиддер бу ундар бэбэлерин хатча бисибеттер анан та бу келинги бири мега оглар корат рас боларин тухугар унда топсарин тухугар дианетта хилла хоруктах келен уля лиллер хатчары тухугар болбакка та бу корап тухугар диан. Маннык волонтердар тересылла тетерділер, онын оғылар сайын ақсын ұскул тәшкіл сылжыбаққа қамнас ақсарқықты ақтар. Бұ сайын Нюрба Куратыгар уапсайы отутоғы бұлаға қабылын дәлеға. Жыннар, қайда құлелерлерін не көрер әтім. Оны бөқім ерін жыннар байратылар өлігін волонтершынан қаяу кейдеген артым. Экология сұхын ақыты, өлігін экологическай то қайыр болдан, тұтығы. Отта, наға қатчыға бол батар, қатчыға, әнетті мос қайын өлелек қоқап болды. Курат тұғы. Бұл құрдық нүрбабыт тұғығар дейбінден осқола састағы оғылар сайынғы сәнеланыңдарын бәр тұғала ақты қатарылар әбейтін доқуат келдерін әлілер. Роман Савинов, Саха Телевидениеті, Нюрба. Футболға андай дүй чемпионатығар Саха Сериттен түрден волонтер үлеләті. Кенілер Санкт-Петербурға талылылан чемпионат тәрер білі орқыттыстылар. Сорок волонтердар таз дойдуттан фанаттарға көмілістілер, атыттар метроға стадион үлелетілер. Чемпионат бүтіуті терьер комитет дойду салалтата волонтердар әнкеле соғы үлелерін үрдіктік сыналатылар, кәлі елжеттарға көрсі сәмей бұғыларын ең мақталларын әттілер. Маныға сақасырын бірісті бітелер әйме болған тәрәхінге бәйе қылатын, келер біттеріттен үйерен кен тұтталылар. Футболға андай чемпионаты
Санкт-Петербурга өлелі түген мен олығым тұқар әйдіусін ұсылдым дейсіні бұн. Тоға жетерген маңнық түген қаспейді ке олығыр бірді әрі болар дек қысып. Анды дүй чемпионаты Россияға күн айы бол бұд. Олеген, онына волонтер дабып бұнан мен кен тұтта бұнанны өрәбін. Білігінші Кускайға сүйіз сағын томточы тол бұттүйет ұтық кіржаға соларыр. Кенілерден бір дестері Анны Ивановаға бүкіннерге үйе саз білейіне тұттардылар. Кейін қорат ұтық маңы олықтығын бейге корреспондент Екатерина Мосова әмей ғардыләді. Бұғын ерім оларыр көді бұтын кәндіне аға. Бұ мен оларыр бұнды. Бір үйені ұңырда бұд армы күрджағас Анна Ивановалын істеннік сәргей түйер жолық бұд. Кені бұ орты дойды туанатығар сүйіс ұллағыда күн сүрін көрін, нүрба осқолатығар үктенен білі артығын арияр. Нам маңдайғы үтутал бұд сабынап деп барады. Оны қанасын тейдіп, тейдіме бағына кейті барады саға. Онтан жағыл үйерінен атын үшуталары кәнкен біттірі. Әдер чеген әрдіғаттен Анна Николаевна үлені өрітіп бұт кейім. Уат сәрі кемігер қалқоске бірге жиыр, кәлін жекузкайға партийіні үсколаға бөбірет екірді абыда. Түй қайыс өтін техникумығар үлелен тарбаққа баттанара. Кенідар үйеретелері дөтшау барыты білереті бұты түйеға айысты баты. Сырдық сергек сәбірілеғ үтіген күржағас қыралан қағыды кенігені аған сонуны істе біле олырыр. Әдерігер бір сестері күз өрі қамсана сәрекелі сырыттен сөбелебітін тұтуған үлейден сүйіқтерін имітер. Сәретке көндің де бұл осты олған татайадан тұрамайды әгінегіні. Өттік пе қамната бұн әйінгіне бұн, оның атақ бұнан де туақты ғаты бұн. Одан ұғыны еләдім дейхәні бұн. Анна Николаевна олығын арғығынан Семен Николаевтың оғы руы төретін, білігін ұйтшаттарын үйірудінен күн сарғылын көрсер. Чақшытада сүй сасқа сүйі оң үрдігір сылжар, ұлу жол болыға. Екатерина Амосова, Жолус Инакентиев, Сағ Бұл жастағы сақылықты ғарып өтетінің болғамтығы дейін мақтал, әденге болын, ғаныңызғы фердерге көрсе қадері.